Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче, ҫулталӑкӑн 12-мӗш уйӑхӗнче «Ҫӗнӗ ҫул пирӗн пата килет» курав оперӑпа балет театрӗнче уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ ӑна. Арт-проект авторӗ Калиста Иванова палӑртнӑ тӑрӑх, кашни ҫын хӑй пурнӑҫӗн ӳнерҫи. Ача-и вӑл е аслӑ ӳсӗмри ҫын, пурин те куллен тӗл пулакан асамлӑхпа тӗлӗнтермӗше асӑрхама, курма пӗлмелле. Черетлӗ кураври ӗҫсенче автор Ҫӗнӗ ҫула халалланӑ 12 чӑрӑшпа 2021 ҫулхи паллӑсене сӑнласа панӑ. Тӳрех эпир паян ҫак зала кӗрсессӗн ҫак илемлӗхе, ҫак Ҫӗнӗ ҫулӑн кӑмӑлне туйса илтӗмӗр. Вӗсен унӑн картинисем питӗ илемлӗ те тарӑнлӑ. Хӑш-пӗр ҫӗртрен тен ҫӑмӑлтарах та курӑнаҫҫӗ пулӗ, анчах та унӑн картинисенче эпӗ ӑна хӑйне куратӑп, унӑн чунне, ӑшне, хӗрарӑм еплерех мӗнле илемлӗ япаласене юратнине. Курава килекенсенчен кашниех Калиста Ивановӑн пултарулӑхӗ Ҫӗнӗ ҫул кӑмӑлне вӑратнине палӑртрӗҫ. Кунта тӑратнӑ ӗҫсене пысӑка хурса хакларӗҫ. Сӑмах май, кураври ӗҫсемпе кашниех тӳлевсӗрех паллашма пултарать. Кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗччен оперӑпа балет театрне ҫитмелле.